Läuf dat Band? Jo, jo, dat. Dann loss gonn. Dag, Hermann. Dag, Caroline. Dag, leev Lückcher zo Hus un ungerwägs. Schön, dat ehr do sid. Su hät unse Podklaaf zick 2021 jedes Mol aangefange. Jede Mond han mer jet zesamme fabrizeet un huhgelade un et hät uns ärg vill Spass gemaht, jet vun Kölle un och jet vun uns persönlich ze verzälle, vör allem us der Jugendzigg vum Hermann jet wiggerzegevve. Mer sage Danke för all die Arbeid un de Geduld, die unse Techniker Claudius, minge Jung, hee investeet hät. Dat uns su vill Minsche zogehoot han un dobei Spass hatte, ov och jet geliert han, hät uns ärg gefreut. Ganz besonders hät et uns Freud gemaht, dat mer och bei de kölsche Podcaster-Treffe dobei sin kunnte, wo mer andere Podcaster us Kölle kennegeliert han. Der Köln-Lotse, der Uli Kiefernagel, dä mem Frank dat Köln-Ding der Woche mäht, hät et all super organiseet, un ich ben fruh, dat ich im hügg et Wood üvverlooße kann. Jo, leev Lückcher, leider es der Hermann nit mih do. Am Äschermettwoch hät hä sing letzte Gang aangetrodde. Domet weed et och kein neue Folge vum wunderbare Podcast Podklaaf mih gevve, dä hä met dem Caroline fabrizeet hät. E Format met vill Leev, Hätzblod un der echte, unverfälschte kölsche Sproch. Ävver die Folge, die se beidse gemaht han, blieve ävver online, su kann mer dem Hermann sing Stemm immer noch hüre. Der Hermann Hertling wor Regisseur, hät Theaterstöcke op Kölsch geschrevve un op Kölsch Theater gespillt. Hä hät der Severinsbürger-Preis un vum Landschaftsverband Rheinland der Rheinlandtaler kräge. Un hä wor spät berofe, ävver ne leidenschaftliche Podcaster. Hä wor en feste Größe en Kölle un hät üvver Johrzehnte et kölsche Theater gepräg. Als Verzällchesmann hät hä mih wie nor kölsche Verzäll vörgedrage. Hä hät de kölsche Siel geläv. Vör allem ävver, hä wor ne Gode un hatt et Hätz om rechte Fleck. Mir zwei, mir dun uns gään dodrop besenne, wie der Hermann un et Caroline mem Podklaaf der kölsche Podcast-Dag zick der eeschte Usgab gepräg han. Se kannte sich god us un han et met nem finge kölsche Humor erüvvergebraht. Beim letzte Podcast-Dag em November 2025 hät der Hermann e wunderschön Rümche vum Toni Boots üvver Melote vörgedrage. Dodren heiß et: Bruch ich ens kein Stüür mih latze, leeve Fründ, dann dun mer die Ihr, kumm ich av un aan besöke, Öscher Stroß 204. Bruchs dich jo nit aanzemelde, nit ze kloppe an de Dür. Ich ben immer do ze finge, Öscher Stroß 204. Nor dat eine muss de wesse, et gitt weder Wing noch Bier, och kein Schnittcher weed et gevve, Öscher Stroß 204. Kein Geschenk es metzebränge, och kein große Blomezier. Still e Kääzche en et Latänche, Öscher Stroß 204. Eimol weed et och üch et treffe, dann litt ehr do ens wie mir. Un och üür Adress, die heiß dann Öscher Stroß 204. Genau do, op Melote, met der Huusnummer Öscher Stroß 204, hät der Hermann Hertling jetz singe letzte Adress gefunge. Mir sage dir vun Hätze Danke, leeve Hermann, för die wundervolle Stunde voll Freud, die do uns, all dinge Fründe un dingem ganze Publikum geschenk häs. Do häs Spore hingerlooße. Nit nor üüre Podcast-Folge blieve als stimmliche Erinnerung an et Levve bestonn. Do häs, wie et Nina Blume vum Heimatverein et op dem Begräbnis richtig gesaht hät, Dürre för andere opgemaht un och gezeig, wie mer durch die Dürre durchgeiht. Un jetz bes do selvs durch en ganz besondere Pooz gegange, durch et Himmelspöözche. Jetz bes do bovve, nevven Hans Süper, dem Trude Herr, dem Willy Millowitsch un all de andere große Kölsche un brängs jetz dem dinge Rümcher un Verzällcher dem Himmel zom Laache. Leeven Hermann, maach et god. Un mir wünsche uns, mir sinn uns widder. Wann deit der Herrgodd mich ens rofe, dem Petrus sagen ich alsdann: Ich kann et räuhig dir verzälle, dat Sehnsuch ich noh Kölle han. Wann ich su an ming Heimat denke un sinn der Dom su vör mir stonn, möch ich direk op Heim an schwenke, ich möch zo Foß noh Kölle gonn. Möch ich direk op Heim an schwenke, ich möch zo Foß noh Kölle gonn. Un luuren ich am Himmelspöötche dereins hee op ming Vatterstadt, well stell ich noch do bovve sage, wie gään ich dich, mi Kölle, hatt.